Bang Ucok. Iya. Yang Gunawan ini. Nah. Kalau yang ini Sariawan. Ucok mau pilih mana? Gunawan. Iya. Keluar lah kau. Tarik kau, tarik kau. Kalau berani. Saya parkir mobil. Ya. Dia bilang, maju, maju, aneh mundur. Hah. Kan salah. Yang salah siapa? Ya lu. Dia. Lo bego. Kan suruh maju. Dia lagi mandi di intip-intip. Kalau mau ngintip bilang-bilang. Gua jadi buka semuanya. Aduh. Nggak sopan banget sih lo. Lo GM-nya. Lo siapa lo? Security. Orang kecil. Sini lo. Yang bener aja dong. Emang kenapa Lu ngintip, Jon. Sumpah gua nggak ngintip. Dia ke pantai ngapain diintip? Enggak. Sama spare partnya kenapa lu intip? Lagian nggak ada kerjaan aja ngintip gituan. Lu lain nih penyakit lu. Jojon ini, Ya. ini ada tamu. Jangan, gini Pak, segala kesalahan. Anda siapa? Anda siapa? Jangan ngomong sembarangan ya. Hah? Orang kaya. Meng, ada celurit nggak dua, Meng? Maaf nih, Dek. Nih, Mas, ketupatnya yang bumbu apa yang sayur? Ini begini. Maafin Pak kesalahan anak-anak kita. Itu memang mungkin servis kami yang kurang memuaskan Bapak, kita mohon maaf. Tapi biasa kalau tamu kita nggak pernah ngalamin seperti kaki ke atas gitu lah Pak. Tapi nggak boleh begitu-begitu amat. Duit banyak saya. Jadi orang susah ngapain di sini? Nggak, maksudnya kakinya diturunin ke bawah. Mau ngapain kaki turun ke bawah? Nih, Dek. Kalau adek ini ngomong nggak usah ketawa. Sekarang ibu mau tanya. Marah ketawa. Marah Ibu. Oh, marah. Salah lagi. Ini Tadi kayaknya ketawa. Kayak marah ngomel. Oh, marah. Jadi begini, Dek. Lupa itu. Jadi begini, kamu tuh dulu diajar nggak sopan santun sama orang tuamu? Ini siapa OKB? Siapa? ya? Apa OKB? Kok Ini orang kaya baru? Ini Ibu Haji. Mameng, ini jangan diinjek. Diinjek. Heh, kamu juga ngapain? kamu kok kurang ajar sama saya OKB OKB? Kamu belum lahir, saya udah lahir. Nah, Aku kayaknya pernah tahu loh. makanya Suaranya seperti siapa ya? penyiar radio siapa tebak? 100.000 Apa? apabila Pernah Bapak tahu? bisa menebak siapa tahu. dia, Karena Bapak mendapatkan 100.000 rupiah. Kamu kenal di mana? Mulai gila dia. Kamu kenal di mana? Coba kamu ingat-ingat. Suaranya seperti penyanyi. Bukan. Melengking. Iya, betul. Pak, bukan Saya Pak. pesinden. Dua kata. Dua kata. Jangan-jangan. Terus dua kata. Dorman. Iya, betul. 100.000 rupiah. Makin hari kamu makin kurang ajar. Kamu kurang ajar saya masa dorman. Siapa? Door to door. Ini Tukang tamu gas dong. saya Ibu Panti. Gas, Saya ibu panti. Ibu. Kamu Bu Panti. Ini Bapak Punta. ini Gun. Dosa. Gun. Dosa. Aduh. Ya ampun. Aduh, udah Bu. Bu. Ya sekianlah drama kisah seni. Yang kejadian Iya, iya. Ini anak asuh saya, aduh. Salah, Meng, salah. Salah. Aduh, tar dulu. Gua ngilu. Aduh. Jangan pegang dia, dia udah ada gacuannya. Ini aduh ya Allah. Ini Ibu. bekas apa, Bu? Ini bekas tinggal di panti saya. Aduh kok kamu jadi begini dulu ibu didikan nggak begini. Ibu selalu didik kamu yang baik. Kok kamu jadi angkuh, jadi sombong, tekebur. Astagfirullahaladzim. Ibu juga dulu nggak begini, Bu. Ibu dulu seperti apa? Agak lihat kalau masih tahun, Bu. Aduh kamu goblok. Masa lupa sama ibu? Ya udah. Masa kagak ngeh. Oh, lu. Ya udah berarti alhamdulillah Iya. dipertemukan. Udah bangun, bangun. Udah ibu maafin. Udah, ibu bangun, bangun. Ya maafin, maafin. Ya udah sabar Pak, Pak sabar. Udah, Bu. Ibu kata. Udah, Bu, Bu. Dulu ibu. Jadi Salah. Gunawan. Kurang aja itu orang marah-marah kerjanya. Temen aku dimarah-marahinnya. Mas, ada apa Mas teriak-teriak Di Mas? sini Pak orangnya, Pak. Hah? Di sini nih orangnya. Bego semua. Siapa yang teriak? Lihat nih, lo nggak lihat gue lo. Lihat preman gue. Gini man, gini man. Jangan mentang-mentang preman dipanggil man man. Kenalin. Ucok Iglesias. Hah? Ucok Iglesias. Oh, Ucok nelen gelas. Udah gini, lu pandangin gue dong di sini, hargain gue. Nih, kenapa Gua kan sih? security di sini. Hah? Iya, security gue di sini. Security. Eh, terserah lu deh, gimana? Gue jago Garut, lu sembarangan aja. Jago Garut, jago Bali ngaduk dodol lo. Dia tahu mah Gue nyari si Gunawan marah-marah sama teman-teman gua. Hah? Iya, Lu Gunawan? Bukan, Cok. Bukan. Lu jangan macem-macem deh gue bilang. Alah. Jangan begitu dah. Ini kan di hotel. Malu. Malu. Nggak bisa, gue preman nggak punya malu. Jangan kurang ajar ya gue bilang ya. Iya. Hah? Iya, gua Berani sama gua? ada. Ada Gunawan. Dari Gunawan. Iya. Duduk di sono. Hah? Ya, maaf, ada kepentingan apa ke sini? Oh, Gunawan perempuan. Lu Gunawan. Gue kira laki-laki lu. Ini kenapa jadi begini sih, Komeng? Ini kalau gini Gunawan, gue nafsunya lain nih. Man. Kita kan ini di hotel. Emang siapa namanya Herman? Hah? Herman. Tahu Purwanto apa siapa? Begini Bang Ucok. Iya. Yang Gunawan ini. Nah. Kalau yang ini Sariawan. Ucok mau pilih mana? Gunawan, Iya. keluarlah kau. Tarik kau, kutarik kau. Kalau berani, Kutarik. jangan tarik-tarikan dong. Coba. Ini Gunawan. Nah, ini Gunawin. Kenapa? Ini Ucok Iglesias. Ucok jadi begini sekarang. Dulu kan Bunda ngajarin Ucok jadi orang baik, kok sekarang jadi preman? Ibu bawa ke sini aja. Jangan lagi, Bunda. Makan tuh dodol. Kok Bunda ada di sini? Ini kan juga Gunawan yang dulu di panti juga. Masa kamu lupa temenmu? Ini si Gunawan. Gunawan, ini si Yang Ucok. dulu botak Ucok tendang-tendang. Nah. Itu bola. Udah sekarang gini. Sekarang ibu mau tanya, kenapa kalian kok yang satu modelnya kayak begini, yang satu jadi preman? Padahal ibu tuh apa salah ngasuh, apa salah didik atau gimana? Salah atau makan setelah kali, Bu. kamu keluar dari yayasan, setelah kamu keluar dari panti kalian makin liar. Kenapa, Cok? Begitu Ucok keluar dari panti. Teng teng teng. Terus kenapa lo? Dengar dia ngomong dulu dong. Ya kita saksikan inilah sandiwara. Jadi gimana Begitu Ucok keluar dari panti, Bunda. Ucok kehilangan arah. Petanya hilang. Ya udah Bunda. Ibu paling tidak sudah dipertemukan Iya. ini, ya nggak hari baik. Ini gara-gara ada yang menyuruh, Bunda. Siapa yang menyuruh? Orangnya di belakang sisi depan sana. Ya Allah. Hei, Dor mas. ini Bunda. Siapa lagi? Hei, sini. Panggil orangnya. Panggil. Sini sini. Oh si Ormas. Ini kalian kenapa? Ini kenapa kok diadu domba ini sama ini gimana sih? Habis dia nyebelin ya. Iya, dia ngatain saya. Ngobrol di sana, ngobrol. Kamu nih. Enggak, sini sini silakan Bunda, duduk dulu. dia kan sini mah. Ya. Apa? Siapa? Ya habis gara-gara kita dimarahin berdua kita kawin nih di sono. Apa urusannya tuh nyuruh? Ini gara-gara ini nih. Ya saya kan dikatain bunda. Sekarang begini ya nak, Gunawan sudah minta maaf, begitu juga sama si Ucok. Ini semua bekas anak panti saya. Saya mewakili mereka, tolong dibukakan pintu maaf. Apalagi ini kan hari yang fitri, semua orang bisa bikin kesalahan, ya. Tapi mobil ibu bagaimana masalahnya? Ya Nggak apa-apa. sudahlah, nggak apa-apa. Lebih baik mobil yang rusak daripada orangnya rusak. Apalagi tuh penjabat-penjabat yang di atas kan juga punya salah sama rakyatnya. Suruh minta maaf ya. Minta maaf gak ada salahnya. Walaupun nanti mau pemilu mau salah lagi nggak apa-apa. Yang penting sekarang kita saling memaafkan. Ibu yang bener. Yang penting Kenapa? saling maafin ya. Loh, kan benar saya bilang. Sekarang kita saling memaafkan. Kalau nanti kalau lagi? pemilu dia mau saya bikin salah lagi, itu urusan dia. Urusan dia. Nanti lebaran kita maafkan lagi, gitu loh. Enak banget. Yang intinya kita saling maafkan. Nah, gitu.